võib-olla ei olegi tegemist ettekandega, pigem on see mõttevahetus. Ja on väga meeldiv vahetada neid mõtteid koos Oleg Kormašoviga, Orest Kormašoviga. Ja meile antud teema on inimene ja võim. Defineerida inimest on keeruline, defineerida võimu on võib-olla veel keerulisem. Ja ma kujutan ette, et mina kui erialalt ajaloolane püüaksin natukene seda vahekorda inimene ja võim analüüsida tulenevalt nendele teadmistele või tulenevalt nendest teadmistest, mida minevik meile pakub. Ja ega neid näiteid, kus me võiksime rääkida võimust kui millestki positiivsest, kui inimeste jaoks pigem plussmärgiga nähtusest, ju nii palju ei ole. Ja vaat need on need küsimused, mida tahaks analüüsida. Kuidas võim ennast teostab? Kas võim peab olema alati seotud jõuga? Kas võim võib olla ka mingis mõttes positiivne ja kui ta seda on, siis kuidas ta see positiivsus väljendub ja nii edasi. Kuna see esinemine on pigem diskussiooni variantis, siis on ka väga raske ette öelda, millised võib-olla need sõlmküsimused tõstetuvad, aga no enam-vähem see on nüüd raamistik, mille üle tahaks Orestiga mõtteid vahetada. Nii et inimene ja võim, mida inimene teeb võimuga, mida võim teeb inimesega. See oleks see lühike sõnum.